Bismillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'da. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tiada isap kita bi pabalik si programate bi ku itu susuitan bi pasalan hijrah. Tagna hijrah tujulahat Habasyah. Pinapikilan ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mi kasahabatan nin, mi kasawayan nin, magbakwit tujulahat Habasyah pangidlegde agamare, pangipate agamare. Hekkahan den 10 lime, 10 lella, lime dende. Amir den si Uthman ibn Mad'un. Inin may silsilahan de, may atawa kan kaalinan de, ini tapag hijrah tuju lahat al-Habasyah. Tag na hijrah ko. Uthman ibn Affan, anda ni Ruqayyah binti Rasulillah, sallallahu alaihi wasallam, Abu Salamah, anda ni Salama, Abu Saburah, ibn Abi Raham, anda ni Kulthum, si Amir ibn Rabi'ah, anda ni Layla. Demikian Abu Hudzaifah ibn Utbah ibn Rabi'ah, anda ni Sahla ibn Suhail. Si Abdurrahman ibn Auf, Az-Zubair ibn Awam, Mus'ab ibn Umair, Sahal ibn Bayda, radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Iyan mian tapag hijrah tujulahat Habasyah tagna na agaranon bi yan next videohin insyaallah subhanahu wa ta'ala la iktabi magsuwi-suwi namba magsukur si pamayambi si pakalabi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.